أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дукха хаттар да вежараш хьаухташ, дуӀа дар дозал мишта да цун. Цунгахьа обязательно хила дезаш дола хӀамаш малагӀаш да, желательно дола хӀамаш малагӀа дараш да, нежелательно дола хӀамаш малагӀа дараш да, вӀалла хила йиш йоацаш хьарам дараш, запрещённый дараш малагӀа дараш да, аьнна, иштта цхьацца хаттараш да. ТӀаккха иштта лоацца белгалдоаккхаргда аз дуӀах латташ дола хӀама. ДуӀа чӀоагӀа деза Ӏибадат да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «إن الدعاء هو العبادة». ДуӀа дар Ӏибадат да шоана, эггара дезагӀа дола Ӏибадат. ХӀана аьлча, «إن الدعاء هو العبادة» аьлча, боккъонца долаш дола Ӏибадат-м из да шоана, яхаш дола маӀан хьадоал цун. ТӀаккха цох мара кхы Ӏибадат ала алац шоана яхаш дола маӀан хьадала дезаш текст яр из. Ну, кхы Ӏибадат доаккхаш долга хьа ма аьннадий цо, тӀаккха цу тексто хьалуш дола маӀан фуд аьлча, эггара дезагӀа, доккхагӀа долаш дола Ӏибадат дуӀа да шоана, аьннад цо. Цхьаькха къамаьлагахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «الدعاء مخ العبادة». Ӏибадата эггара цӀенагӀа долаш дола дакъа дуӀа да шоана, тӀум хьисапе. Ӏибадата тӀум я шоана дуӀа, аьнна, иштта аьннад цо. Цхьа тхьовра аз Ӏодийца долаш дола маӀан дий хьалхардар, вот из хьадоашаш да ер шоллагӀдар. Кхы а пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: «ليس شيء أكرم على الله من الدعاء». Бусалба саго дуӀа дечул тӀехьагӀа, цу дуӀа миссел Дала маьл а луш, цу дуӀа миссел Дала духьал жоп луш, цхьаькха саго хьадеш Ӏибадат дац шоана, дукха даха шоай дуӀа делаш. ТӀаккха дуӀа эггара дезагӀа дола Ӏибадат да, дуӀа Ӏибадата тӀум я алар маӀан фуд аьнначул тӀехьагӀа, хьонеи Даллеи юкъе йолаш йола къайле ма йий из, хӀана аьлча хьо ӀотаӀа, хьо хьаственна, хьо Даьлага хьашт волга, хьо Даьла лай волга, уж деррига хӀамаш цу Даьлагара Ӏодеха а дехаш, дерригача хӀамашта хьо мукӀарло а даь, лай хилар Ӏа мукӀарло даь хилар да из. Цудухьа Къуръан чу хьа Дала йоах: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». ХӀана аьлча цу Ӏибадата, из дуӀа деш волаш вола саг из веза хилар белгалвоаккхаш метте десса аят да ер, фактически, хӀана аьлча Дала йоах: «Са лаьш согара деха, аз жоп лургда шоана, аз жоп лургда шоана». Деллахь, тхо-м дац деха дезаш яхаш, Даьлагара деха ца дехаш, баша ца башаш кура бараш бий, уж-м аз хьаваха жожагӀате чубохийтаргба шоана. Цудухьа Далла хьалха шо ӀотаӀа хила деза, миска хила деза, хьаственна хила деза. Из хьастлуш дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат де, яха маӀан да цун. ТӀаккха кхы а дукха аяташ дайтад Дала, уж дуӀа дара нах сутара беш, дуӀа дара нах сутара беш. «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون». Бийсашка кӀеззига мара наб яцар цу дикача къонахаша, дикача лаьш, йоах Дала, пайхамараш, пайхамара асхьабаш, боккхача овлияаша. Ӏийкъий хана Даьлагара гешт дар дехар цар, Ӏийкъий хана Даьлагара гешт дар дехар цар. Цудухьа цу хьакъе-м дукха къамаьлаш доагӀа чӀоагӀа, пайхамара цӀерагӀа доагӀа, Даьла цӀерагӀа доагӀа. ДуӀа дар деза Ӏибадат хиларе, дуӀа дар суннат хиларе цхьаккха саг башха ваьнна вац. Амма бакъда из дуӀа деш хилча, обязательно долаш дола хӀамаш да, уж Ӏа лора ца дечул тӀехьагӀа дуӀан Дала жоп ца луш. شروط الدعاء оал царех. Эггара хьалхардар الإخلاص оал вай цох. Боккъонца дӀа метта уйлаш кхарчахьа йолаш, дӀа меттаца доахаш да дешаш доацаш, тхьовра вай аьннача тайпара боккъонца Даьлага кхайка-кхайкаш, дега чура Ӏо а таӀа, Даьлагара хьайна хӀама дехаш, хьо лай волаш, ийша лай волга ха а ховш, из жоп луш вола, чӀоагӀа волаш вола Даьла волга ха а ховш. Иштта цу тайпара Ӏа деча хӀамах оал ихлас. И шоллагӀа الثقة بالله оал цох, Даьлах тешар, Даллахь, аз дехаш лургда-кх сона Дала. Жоп лургда-кх сона аьнна тийша хилар. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة», йоах. Даьлагара хӀамаш дехалаш, Даьлагара хӀамаш дехалаш, жоп лургда-кх сона аьнна, иштта тийша а волаш. الجزم والحزم والجد في الدعاء оал цох. Ӏайха дехача хана хаьдда дехар. Веза-воккха хинна вола Даьла, нагахьа санна со доагӀаш ва аьнна хьона хете, да сона, нагахьа хьо раьза вале, да сона ца яхаш, Веза-Воккха хинна вола гешт де сона, ялсмале я сона, къахетам бе сона яхаш дий, хаьдда хьадехар. Хьесталуш, хаьдда хьадехар. Хьо раьза вале да яхаш, условеш юкъе йоацаш яха маӀан да цун. Вот е хӀамаш обязательно дола хӀамаш тӀакхийра хӀамаш да. Кхы обязательно долаш дола хӀамаш тӀакхийра дар малагӀдараш да? أسباب رد الدعاء оал вай царех. ХӀана аьлча شروط الدعاء, أسباب رد الدعاء яхар шаккхе обязательно лораде дезаш дола хӀамаш да. ХӀанз вай Ӏодийцараш хьатӀаэца дезаш ва хьо. ХӀанз аз тӀехьа Ӏодувцаргдараш дита дезаш ва хьо. ДуӀан жоп лургдоацаш дола хӀамаш оал царех. Эггара хьалхара дар хьарам хӀама дуаш хилар саг Дала лорадолда вай. ХӀана аьлча тӀехьа пайхамара хьадисашта юкъера хьадис доагӀа. Из хьарам хӀама дуаш волча сага Дала жоп лургдац аьнна. ДӀахо, хӀана аьлча наькъа воагӀаш вола саг, хьажол дехка волаш вола саг, Ӏарафате Даьлагара дехаш латташ вола саг, кулгаш хьалъайдаь латташ вола саг, кӀаьдвенна тиша хӀамаш тӀаухаш, мецвенна латташ вола саг, уж дуӀан жоп луш дола бахьанаш да-кх уж. Уж деррига бахьанаш вӀашагӀкхийтта цхьа саг вувц пайхамаро, хийла цхьа саг ва йоах пайхамаро. أشعث أغبر يمد يده في السماء. Хийла цхьа саг ва, наькъа араваьнна, кӀаьдвенна, хьогвенна, мецвенна, тиша хӀамаш тӀаухаш, кулгаш хьалъайдаь, цхьаькха къамаьлашка Ӏарафате хиннав яхаш да, أنى يستجاب له, лургдац цунна Дала жоп, йоах пайхамаро. ХӀана? ХӀана лац цунна Дала жоп? مطعمه من حرام وملبسه من حرام وغذي بالحرام, йоах пайхамаро. ХӀана аьлча тӀадувхаш йола тӀолхаш хьарам ахчах ийца я. Ӏочудиа да хӀама хьарам хӀамах диа да. Хьарам хӀама дуадеш дас-нанас хьалкхеваь ва, лургдац шоана цунна Дала жоп. Цу хьарам хӀама дитар тоба дар. До этого из хинна дале а, тоба а даь хьо дӀаэтташ, тоба даьр-м къа ца даьр мара ва, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ТӀаккха тхьовра вай аьннача тайпара Дала дуӀа юхадоахаш долча хӀамах тхьовра аьлар-кх вай: حضور القلب والإخلاص. Боккъонца царех Даьлагара деха а дехаш, уйла дала тӀаэха хилар. ГӀафил волаш, иштта меттаца дешаш дийцад аьнна жоп лургдац. И хьарам хӀама ца дехари, гаргало хоадаяр ца дехари, тӀаккха а жоп лургдац. И амар-нахьи деш хилари, амар-нахьи де декхар волаш вола саг вий из, амар-нахьи деш хилар, хӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده, сай дегӀ кара долаш вола Даьлах дув буъ аз, сай дегӀ кхелла кхоабаш волча Даьлах дув буъ аз. لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر. Амар-нахьи деш хилалаш, ма Ӏелаш амар-нахьи ца деш. أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجيب لكم. Амма бакъда амар-нахьи оаш дите, АллахӀа Ӏазап дайтаргда шоана, АллахӀа бекхам байтаргба шоана, амар-нахьи оаш кӀалтӀача метташка Дала нийсхо лораеш боацаш бола хьакимаш байтаргба шоана. Боахама, экономика талхаергья шоана, догӀа юхаэца дуккха а хӀамаш лазараш тохаргда шоана, боккха вӀаший юкъе барт эгӀабергба шоана, тоабаш йоахаргья шоана. Ӏазап доаккхаш да уж, башха-башха долаш дола. Цул тӀехьагӀа Даьлага кхайкаргда шо: Везан Даьла, барт цхьа бе тха, Ӏазап дӀаайде тха, нийсхо еш бола хьакимаш ба тхона. Лургдац шоана Дала жоп. Цудухьа амар-нахьи деш хилалаш, амар-нахьи деш хилалаш. ТӀаккха е хӀамаш обязательно лораде дезаш да. ШоллагӀа, желательно лораде дезаш а, желательно дита дезаш а хӀамаш да цхьаькхаш. Желательно лораде дезаш дола хӀамаш ламаз ийца хилари, къулбехьа дӀаверзари, الاستفتاح بالثناء على الله والصلاة على رسول الله оал цох, дуӀа де дӀаволалуча хана цкъа Даьла хоастам, الحمد لله رب العالمين аьнна, тӀаккха пайхамара салот дилла, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم аьнна, эггара кӀезигагӀа, اللهم صل على محمد аьнна, эггара кӀезигагӀа, الصلاة والسلام على رسول الله аьнна, бе дац моллагӀа салота цхьа сийгӀат, цхьа форма. Обязательно дац ер, е Ӏа «Алхьамдулиллахь» аьнна дац аьнна, Ӏа салот даьккха дац аьнна, тхьовра вай Ӏодийца долаш дола хӀамаш цо лорадаь из вале, Дала жоп лургда, дуӀа да из. ДуӀа ший Ӏибадат да. Ӏа из дуӀа хьадича, Ӏибадат даьд хьона, боккха маьл лу хьона Дала. Жоп Дала лургдолга хаьдда да. Мишта? Ӏа хьадийха хӀама Ӏа дийхача тайпара хьадала дезаш вац Даьла. Цхьаькха хьадисагахь йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: Ӏа цхьа хӀама дийхача, Дала оал: «Са миска волаш вола лай, хьайна дикагӀдар хац хьона, хьона эггара чӀоагӀа дезача хана дӀа метташка аз дӀалургда хьона из. ТӀехьагӀа лургда или къематден чухь лургда. Эггара кӀезигагӀа маьл Ӏа тӀаязбу хьона. Е АллахӀа хац хьона жоп хӀана денна дац. Вай оагӀув яц лоьшке, цхьа дакъа доацаш, цхьа жоп доацаш, Ӏа даь дуӀа дусаргдац. Эггара кӀезигагӀдар малагӀдар да? Ӏибадат даьд Ӏа, маьл лазабаьб хьона, из а дуӀан жопаш тӀехьа жоп да. Цудухьа Дала байташ бола бала юхадоахаш дола хӀама дуӀа мара дац шоана. Цудухьа Илисха-Юртара Хьажага хаьттача хана: «Ва Хьажа, фу йоах Ӏа, саготонаш, балаш дахкара?» Лаьттан букъ тӀа саготои балеи цхьа хӀама дена дац шоана, наха де дезаш дола декхар кӀалдитар мара, аьннад. Ӏабдусалам яхача цун мурдо дӀа а хаьтта, дӀа набахта бохкача хана цунга даь къамаьл да из. ХӀана аьлча шул тӀехьагӀа Дала ниӀмат дӀа а доаржадаь, хоза паргӀато а йолаш нах бахаш хинна, Дала оал нахага, йоах Хьажо. Пайхамара хьадисашка хьа а доагӀа из къамаьл, пайхамара йоах цо аьнна деце а: «يا عبادي هذه مائدتي لكم فكلوا منها واشكروا عليها». Ва са лаьцаш, аз шоана даь дикаш да ераш, аз шоашта даь долаш дола дикаш, аз шоашта оттадаь шу даа а даа, сона хам бе. Цул тӀехьагӀа, йоах Хьажо, сигалара бесса бала а, лаьттара бесса бала а бе вац, йоах. Йокъал йоагӀе а, моастагӀа тӀавоагӀе а, моллагӀа долаш дола лазар доагӀе а, кхы долаш дола хӀама отте а, из хӀама хила ма хиллац наха, إلا من ترك ما وجب عليه من الشكر, Дала хам бе аьннадар царга, из хам цар ца бар бахьан долаш мара. Къуръан чу Дала ма аьннадий, йоах Хьажо: «ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم». Дала йоах Къуръан чу: «Халкъа айса даь дика хувцаш вац со, дӀадаккхац аз царна аз даь дика, цар шоаш уж хувца ца хувце, цар сона хам ца бой». Лакха вола Даьла деррига хӀама хозаш ва шоана, цудухьа хам белаш. ТӀаккха: «Ва Хьажа, из наха хам ца беш, из бала, сагото хьаеча фу де деза?» аьлча, ши никъ ба, аьннад Хьажо: «الواجب على العباد عند نزول البليات المبادرة إلى الصيام والصدقات». Марха кхоабаш, сагӀа а луш, Даьлага хьаштбала беза уж, цул тӀехьагӀа дуӀаш де деза цар. Иштта йоах Хьажо: марха а кхоабаш, марха кхаьбачул тӀехьагӀа уже тоба деш ма вий хьо. Ӏибадат а, сагӀа ма лой Ӏа, сагӀо бала юха ма боаккхий, тӀаккха дуӀа ду Ӏа, дуӀа бусалба сага герз ма дий, хӀанз Ӏа дийца йола оагӀув я из. ХӀана аьлча шул тӀехьагӀа, тӀаккха йоах Хьажо: «فإن العباد ينجون عن البليات إن طهروا أنفسهم من الخطيئات». Хьал духьал, марха кхаьба, сагӀа тийнад аьнна кӀалхардода шо, йоахац Хьажо. Во мел долча хӀамах шоай дегӀамаш цӀендаь, тоба а даь, марха а кхоабаш, сагӀа а луш, дуӀаш деш, диъ хӀама оаш вӀаштӀехьатохе, лакха волча Дала юхадоахаргда. ХӀана? ХӀана? ТӀаккха йоах Хьажо, хӀана аьлча, «إن الصدقة تدفع البلاء وتمطر السماء». СагӀо бала юхабоаккх. СагӀо Дала соцадаь догӀа Ӏо а делхийт. «والصوم جنة من كل البليات». А марха-м массадолча балех дунен, ахарте кӀалхарвоахаш да, пайхамара хьадис да из иштта. «وادعوه مخلصين له الدين». ТӀаккха йоах Хьажо, дукха даха шоай, массадолча воча хӀамах тоба а дий, марха а кхаьбий, сагӀа а далий, Даьлага хьал, «مخلصين له الدين», оаш шоаш деш дола дуӀи, Ӏибадати цӀена Даьла духьа деш, Даьлага хьастале. ХӀана аьлча Даьла чӀоагӀа ва шоана, «فإن الدعاء أقوى بأس المساكين». Бусалба наьха эггара чӀоагӀа дола герз дуӀа да шоана. «والله قادر على هلاك عدوهم ومنع الظالمين، إن شاء بريح عاصف وإن شاء بغرق أو حرق، فالعون كله من الله، والله عزيز ذو انتقام». Даьла-м хьавахсера чӀоагӀа ва шоана, йоах Хьажо. Цо-м хьавахсера ший моастагӀа вохавергва, ше раьза волча оагӀорахьа. Цудухьа дуӀа бусалба сага герз да, е Ӏа дийца хӀамаш лорадеча мара хулаш дац. Цудухьа дуӀа де дӀаволалуча хана марха кхаьба, Ӏибадат даь а волаш, къаьстта хӀанз вай аьннача тайпара «АлхьамдулиллахӀ» аьнна салот аьнна, чакхвоалача хана «АлхьамдулиллахӀ» салот аьнна, хӀана, шин салота юкъе цу тайпара хьадаь дуӀа Дала жоп луш да аьнна, жоп луш дола бахьанашта юкъера бахьан да из. ТӀаккха а «Амин» алар, хӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, хьалха дӀадаха долаш дола умматаш шоана хьагӀ яь долаш дола хӀама, хьагӀ яр яха маӀан, тхона даь далара из дика яхаш, сатувсар оал цох, «Амин» миссел хӀама дац шоана. ЖамаӀатаца дуӀа дар, хӀана аьлча жамаӀатаца дуӀа дар суннат да. Из хьадис Ибн Маджахьа дийца хьадис да из: «ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدتكم على السلام والتأمين». Салам даларе шоашта юкъе, «Амин» алар миссел жугташа хьагӀ лаьца хӀама дац шоана юкъе. Е иснад ше даӀиф да, но «حسن لغيره» оал цунах, кхоачам болаш дола хьадис да ер уноча метташка. ТӀаккха иштта суннат да дуӀа деш хана дӀа бийсан, кхоалагӀа даькъе, Къаьстта Дала дуӀан жоп луш долаш дола ханашка, цу хана чухь дуӀа дар, из суннат да. ТӀаккха нежелательно лораде дезаш дола хӀамаш да: الجهر الكثير والصياح والاعتداء فيه, оал цо. ЧӀоагӀа дуӀа ма де аьннад пайхамара, дуӀа деш хана цӀогӀа деттар, масса болча Ӏаламнаха карахӀат да аьнна, цӀогӀа деттар яхар, масала, дӀа жамаӀатаца дуӀа деш бохкача хана цу наха дӀахаззал цо дуӀа дарах цӀогӀа деттар алац, цхьа геттара тӀехвалаш. И цхьа геттара говза дуӀаш де гӀерташ из моттиг ма лелае йоах, الاعتداء في الدعاء оал цох. ТӀаккха Дала дуӀан жоп луш йола ханаш, бахьанаш да-кх а. Цу ханашта юкъера Дала эггара чӀоагӀа дуӀан жоп луш йола ха Лайлатул-Къадри бийса я. Парз ламазаш даь ваьлча, дӀа кхоалагӀа даькъе бийса кхаьча Ӏуйкъе ха я, тӀаккха парз ламазаш даь Лайлатул-Къадри бийсан цу хана из моттиг яр да, зам-зам хий молаш хан да. Берригаш мархий бутт а Дала дуӀан жоп луш йола ха я, бусалба вошо бусалба вешийна дега чура даь дуӀа да, хьажолчо е Ӏумрат деш волчо, наькхачо даь дуӀа да, даьца-наьнаца дика волаш волча дезалхочо даь дуӀа да. Цу духьашка уж дуӀаш даргахь тахан совдовла беза нах, сагӀа далара, марха кхоабаш ма бий тахан Даьла лаьтта мел болча бусалба нах, кхы а сагӀа луш ба, сагӀа а луш, марха кхоабаш, ламаз деш, дуӀаш деш, иштта цу хӀамашкахь совбовла беза. АллахӀа тавфикъ лолда, Дала дикача хӀамашкахь совдоахалда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цхьа хаттар да укхаза хьадайта. ДуӀа деш хана кулгаш хьалаайдар суннат дий, ламазгахь воацаш хана? Ламазгахь дуӀа деш хана кулгаш хьалаайдар суннат дац, дӀа Ӏуйра ламаза къунут дешаш йола моттиг мел йоацар. Махьдина оал вай цох. И мархий бетта витра я. Цу хана хьалаайдар суннат да, хьалхьакхар суннат дац. ХӀана аьлча ламазгахь Махьдина дешаш хана пайхамара кулгаш хьалаайдора, батах хьалхьакхацар яхаш дола хьадиса тексташ прямой я. Из хьаийцад хьа диъ мазхӀабо. А ламазал арахьа волаш хана кулгаш хьалаайдар суннат да, батах хьалхьакхар суннат да. Иштта хьайоах хьадиса тексташ. Уж батах хьалхьакхар суннат дац мел яхаш йола хьадиса текст да, ламаза цо кулгаш айдаь долаш йола система да. ТӀаккха цхьацца вайцига ахӀлул бидӀа болаш, новшество леладеш йола тоабаш я-кх, дӀа ваххабистий тоаба. ХӀанз тахан Даьла лаьтта ши тоаба ма йий, ахӀлул бидӀа бараш, ваххабистий, шиитий. Шииташ Даьла къахетама хьачубаьнна бац вайцига, Дала ма боахалба уж. Аз ваххабистий тоаба я вайцига Ингушетии, Чечне, Дагестане, из ахӀлул бидӀа болаш бола. ТӀаккха цар йоах, дӀа шоай лидераш аьннадаь, программа тӀаяздаьннадаь, кхы хӀама дац цар. ХӀана аьлча Къуръан аята из духьал дале а, пайхамара хьадиса из духьал дале а, диъ мазхӀаба уммата из духьал дале а, цар лидер из ӀотӀаяздаь дале а, царна закон из да. Дала лорадолда вай цу тайпара дӀахьош болча дина белхах. АхӀлул бидӀа оал вай царех, новшество леладеш йола тоаба я из. Цар йоах, из батах кулгаш хьалхьакхар бидӀат да, новшество да. Хьажал, цар меттах бидӀат аьлча маӀан фуд хой? Е хӀама дар хьарам да, е хӀама даьча сага къа а ду, ер пайхамара наькъа духьалваьнна саг ва, ер во саг ва, тилвенна саг ва, жожагӀате гӀоргва яха маӀан да хьона. Цар термин иштта я хьона цун. Цо йоах, батах кулг хьалхьакха саг дӀа а даь ваьнначул тӀехьагӀа, жожагӀате гӀоргва, тилвенна саг ва, хьарам хӀама даьд цо, къа дар цо, Ӏаьса саг ва из. Ай, Дала лораволва. Хьажал, ламазал арахьа дуӀа деш хана кулгаш хьалаайдар суннат хиларе, из кулгаш батах хьалхьакхар суннат хиларе, диъ мазхӀаба жоп тайна да. Диъ мазхӀаба жоп тайна да. БидӀат да цхьан саго аьннадац из. Цу диъ мазхӀаба юкъе цхьацца болча Ӏаламнаха хаттар эттад, хьалаайдар суннат хилара барт тайнаб массане а. ТӀаккха из батах хьалхьакхар суннат дац аьнна. Хьалхьакхарчунга хӀама йоахац цар. ШафиӀий мазхӀабах да Ӏиззуддин Ӏабдуссаламо аьннад из. Ахьмад мазхӀабах ва яхаш Ибн Таймията аьннад из. Из основани йоацаш даӀиф къовл да. И Хьанафий мазхӀабагахь даӀиф къовл доагӀа цунгахь цхьацца болчар аьнна. Ну, диъ мазхӀаба керттера жоп. Диъ мазхӀабах 99% хьабоагӀачар суннат да йоах. Цу хӀара цу мазхӀаба цар жоп тӀасаца жайнаш Ӏа хьаийцача, Хьанафий мазхӀаба жайнашка Ӏа хьаийцача, Шархьул Хьаскафи, шоллагӀа Фатавал Хиндия, Малик мазхӀабах Ал-Фавакиху Давани Ӏа хьаийцачул тӀехьагӀа, ШафиӀий мазхӀабагахь Ибн Хьаджар ХӀайтами фатаваш, дӀахо Хьашиятул Бужайрими Ӏалал Манхадж, Ахьмад мазхӀабагахь Ибн Къудамата МугӀни, ГӀазаул Албаб яхаш деррига цу жайнашка хьо Ӏочухьежачул тӀехьагӀа, Шортта жопаш латташ дахьа, суннат да яхаш цар. Укхо йоах, укхо йоах, укхо йоах, аьнна, диъ мазхӀаба уйла тӀасаца долаш да хӀама суннат да. ТӀаккха из бидӀат да яхаш волча саго йоах, цу 1400 шера, 1300 шера диъ мазхӀабо хьа мел даьр хӀама харцахьа да, из Ӏамал мел яь болаш бола нах жожагӀате чу гӀоргба. АллахӀа лорадолда вай. ТӀаккха вай керттера дар да, основаш малагӀа яраш я цар. Дала хьакъала основа яхар мара, из фу я ца ховш болчарна тахан основаш ма езий. Хьадисаш да цу метташка хьадоагӀаш, дукха а, пхи къамаьл хьадоаладергда аз цох, пхи къамаьл. Цар основать ца даь долаш дола къамаьлаш дий, уж. Хьалхардар Ӏумар ибн Хаттаб, пайхамара асхьаб ва-кх, безагӀа болчарех. И Ӏабдуллахь бин Ӏаббас, пайхамара асхьаб ва, безагӀа болчарех. Цу шинне хьадиса къамаьл хьадоагӀа, Даьла Элчано дуӀа деча хана кулгаш хьала а айдар, дуӀа даь ваьлча батах хьа а хьакхар аьнна. Имам Тирмизечо Сунанашка хьа а дийца, хьадис сахьихь да хьона аьнна цо тешал даь, хьадис достоверный да. Имам Тирмизи яхар салафу салихьина вай керттера имам ва хьона, ялх имам оал вай хьадисаш дувцачарех хьал, биц ма белаш: ал-имам Бухари, имам Муслим, имам ат-Тирмизи, имам ан-Насаи, имам Абу Дауд, имам Ибн Маджа. Ялх имам хьадис дувцаш дола ялх жай оал, эггара керттера долаш дола жайнаш да уж хьадис жайнашта юкъе. Цу Тирмизи Бухаречун ученик ва. Тирмизис йоах: عن عمر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مد يديه في الدعاء لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه. قال الترمذي بعد روايته: صحيح غريب. Ӏумара йоах, Даьла Элча вар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дуӀа деча хана ши кулг хьалаайдора, цо йисте ваьлча батах Ӏо тӀа хьахий мара ши кулг Ӏо ма хецацар Даьла Элчано. Даь дий цо ер? Даьд. Достоверно дий хьадис? Достоверно да. Кхы цхьаькха жоп дезац сага. Хьажал, из бидӀат да яхар укх хьадисах гӀерташ ва. Ший учитело аьннадаь. Дайлал. ШоллагӀа Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани, амир аль-муъминин фил хьадис оал вай царех, 800-х годах хинна пайхамара къамаьл тахкара, достоверно даре, достоверно мел доацаш долаш дола къамаьл цунга гӀолла чакхдаьнна, цо достоверно да аьнна долаш дола къамаьла цхьаькха саго замечани е бокъо йоацилга массане ма кӀурлу а даь, латташ вола имам ва из. Из раьза болчар, раьза боацачар а подтвердить даь из иштта лакха хилар. БулугӀул Марам яхаш дола жай хьадаьд цо. Цхьацца болчар аьннад, цу Тирмизечо хьадоаладаь хьадис достоверно дац, хьанехк да, минехк да ала гӀертаб уж. Цигача йоах цо: وله شواهد, йоах. Из достоверно дац яхаш дола, даӀиф да яхаш бола никъ вай, из верси вай хьаийцача, из хьачӀоагӀдеш цхьаькха къамаьлаш доагӀа цига, йоах цо, хьа. منها عند أبي داود من حديث ابن عباس وغيره. ХӀана аьлча Абу Давуда хьадиса Ибн Ӏаббаса тӀара цхьаькха къамаьл доагӀа, ومجموعها يقضي بأنه حديث حسن. Уж дерригаш вай хьавӀашагӀтехачул тӀехьагӀа, из хьадис достоверно хилар соцадаьд, цхьаккха шеко йоацаш, а хьасан хьадис основа я диъ мазхӀаба чухьнахьа, арахьа мел болчарна, салафашта, халафашта. Фу яхар да из? ХӀама пайхамаро даьд. Ер цо даь хилар бакъ да, даь хилар достоверно да, йоах. Цул тӀехьагӀа имам СанӀани Субулус-Салам аьнна жай даьд цо. Бохкаш. Цига цу СанӀанечо хьайоах: وفيه دليل على مشروعية مسح الوجه باليدين بعد الفراغ من الدعاء. ХӀана аьлча хьадиса, хьадис достоверно ма дий, йоах цо, да. ДуӀа даь ваьлча батах кулгаш хьалхьакхар суннат хилар цо хьалуш йола верси я из прямой. ВаллахӀи, мазхӀабаш теркалдаь доацаш, хьадисашца основаться дар да хьона вай дувцаш дар. МазхӀабаш теркалдича-м диъ мазхӀабагахьа суннат ма дий хьа из. Хьадисашта вай ӀотӀадахачул тӀехьагӀа прямой цу тексто хьалуш дола маӀанаш да хьа уж суннат хилар. Шиъ хиларий хьа хьадис? КхоалагӀа хьадис доагӀа хьа Абу Давуда, Сунан Абу Давуд яхача жайна чу, Ас-Саиб ибн Язид яхаш табиӀинех саг ва, цо йоах, ший дас Язида аьлар, пайхамара асхьаб ва из: أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا دعا فرفع يديه مسح وجهه بيديه. Даьла Элча вар, صلى الله عليه وآله وسلم, дуӀа деча хана цо кулгаш хьалаайдича, батах ӀотӀахьокхар цо уж. А Абу Давуда Сунанашка Ӏодоала а даь, цо замечани яь мел доацаш долаш дола хьадис достоверно да. Иштта йоах Ӏаламнаха. Абу Дауд имам Ахьмада ученик ва. Имам Ахьмада ученик ва из. Кхы фу деза хьона? قال عبد الله بن عمر, пайхамара асхьабех саг ва-кх, цо хьадиса къамаьл доагӀа, къамаьл хьадисара имам ТӀабарани ва. Пайхамара аьлар йоах цо, صلى الله عليه وسلم: «إن ربكم حي كريم يستحيي أن يرفع العبد يديه فيردهما صفرا لا خير فيهما، فإذا رفع أحدكم يديه فليقل: يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين، ثم إذا رد يديه فليفرغ الخير على وجهه». Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «Шун Даьла чӀоагӀа камаьрша ва шоана, ший лай во кулгаш хьалаайдаь шийгара хӀама дийхача, цунна жоп ца луш витац шоана цо. Цудухьа ший дуӀа даь ваьнначул тӀехьагӀа батагӀа юха ӀотӀахьакхалаш уж кулгаш». Ер хьадис хьайоагӀаш йола цепочка юкъе цхьа саг воагӀа, Ӏаламнаха къамаьл цхьа дика хьаэцац укхун в поддержка ца хилча аьнна. Йий укхун поддержка, даьр тхьовра Ӏадийца ши хьадис поддержка я укхун. ХӀа, ер хьасан хул тӀаккха. ДиълагӀдар. ПхелагӀдар имам аз-Зухри яхаш ва. Имам Зухри асхьабаш кхеваь саг ва-кх. Цо йоах, пайхамаро аьлар, асхьаб хьоахаваь вац цо. Цу тайпара долаш да хӀама доказательство да, цу муш метте хӀана дукха асхьабашкара хезад цунна из. Даже имам Зухречо шийгара из хьааьлча а, цун къамаьл кхоачам хиллал волаш вола авторитет ва из. Цу мо дола вопросашка салафу салихӀина кертера имамашта юкъера имам ма вай ер. Хьалха цо фу йоах? «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع يديه عند صدره في الدعاء ثم يمسح بهما وجهه», йоах цо. Даьла Элча дуӀа деча хана накха духьал кулгаш хьалаийдора цо, тӀаккха йисте ваьлча батагӀа хьалхьокхар цо. ДӀа Мусаннафу Ӏабдурраззакъ яхаш хьадис дувцаш жай да, имам Бухарел хьалха хинна болаш болча Ӏаламнахах саг ва из, доккха жай да, 21 тысяча хьадис доагӀа цу чу. Цу чу цу Ӏабдурраззакъо заглавие батагӀа кулгаш хьалхьакхар суннат хилар аьнна, цу метташка хьадоаладаьд цо из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цу Ӏабдурраззакъо ше йоах: «وربما رأيت معمرا يفعله وأنا أفعله». Хьажал, салафу салихӀина имамаш ба хьона, салафий мазхӀаб яхаш дувций цар? Хьалха салафу салихӀин имамаш ба из. МаӀмаро, МаӀмар ученик ва Зухричун. Зухри асхьабаш кхеваь ва. МаӀмара ученик ва Ӏабдурраззакъ. Ӏабдурраззакъо йоах, МаӀмаро батагӀа кулгаш хьалхьокхар Зухричунгара хьаийца. Зухри батагӀа кулгаш хьалхьокхаш вар, аз а батагӀа кулгаш хьалхьекх. ХӀана Даьла Элчано батагӀа кулгаш хьалхьекхар аьнна хьадийца, ер хьадис Зухрена хьатӀакхаччалца достоверно да. Зухри асхьабаш кхеваь ва. Цу тайпара хьадоагӀаш долаш дола хьадис, цу тайпара имамас хьадийцача, отдельно ер цхьа хьадис мара ца хилча, диъ мазхӀаба основа я из. ТӀаккха дӀахо е салафу салихӀинашкара, асхьабашкара, табиӀинашкара, царех хьадоагӀаш дола къамаьлаш дагардаь ваг ма чу хьо. Имам Бухаречун «Ал-Адаб ал-Муфрад» яха жай да хьадаь. Цу чу цо Ӏабдуллахь бин Ӏумари, Ӏабдуллахь бин Зубайри вий шиъ. Асхьабаш ба хьона уж пайхамара. ДуӀа деча хана батагӀа кулгаш хьалхьокхаш бар уж, йоах цо. ТӀаккха Мусаннаф Ӏабдурраззакъ, хӀанз аз дийца долаш дола Мусаннаф Ӏабдурраззакъ дий, цу метташка цо заглавие яьй: «باب مسح الرجل وجهه بيديه إذا دعا». ДуӀа деча хана, дуӀа даь ваьлча, батагӀа кулгаш хьалхьакхар суннат хилар аьнна. Салафиташ да тхо яхаш цӀи йий цар, а салафу салихӀина имамашта юкъера кертера цхьа имам ма вий хьа Ӏабдурраззакъ. Цо суннат да аьнна даже заглавие дуккха далилаш хьа ма доаладаьдий хьона цо. Достоверно ма дий цо хьадоаладаь далилаш. Салафу салихӀинаш из батагӀа кулгаш хьалхьекхаш хилар хьа ма йоахий цо. Из хьа хӀана эцац Ӏа? Ибн Ӏаббас хьалха санна воаккх Ӏа цул. Да илел? Аз санна хой хьона шоана, кегий нах. Шо хьасомадаха. Масала, хӀанз вайцига цар деш къамаьл да-кх. Укхаза вай даьша леладаьр леладаргда яхаш багӀа ераш. О, пайхамаро, пайхамара асхьабаша, салафу салихӀинаша кхыдар леладаь долаш я хьа яхаш. Дер дагӀац. Вай даьша йоахар салафу салихӀинаша леладаьд аьнна ях вай. Вай даьша леладаьр а Къуръанаца, суннатаца дистаца, цунна подходящий дар мара хьаэцац вай. А цар йоах из, шоаш леладенна да йоах шоана цар из. Къуръана чу, сунната чу фуннагӀа доагӀе а, Ибн Базо, Ӏусаймино, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабо, Ибн Таймията кхетадаьчара цар гӀа а баккхац хьона. АллахӀ цаӀ хиларах теш шиш тайпара дий, цох теша мара деза шо цу вопросагахь. Цудухьа царга ях вай, цар Ӏехабеш кегийча нахага ях вай. Хьажал, салафияташ да тхо. Салафу салихӀина Ӏамал лелае доахк тхо, Яхий оаш, ях. Е Ӏабдурраззакъ цхьа имам тоъ ма тоъий шоана, салафий солихьинашта юкъера, имамашта юкъера воккха имам ва из. Цу чу цо хьадис тохкаш, духхьал хьадис тохкаш, мазхӀаб тохкаш жай доацаш, Мусаннафу Ӏабдурраззакъ аьнна цо даь жай да, 21000 хьадис чу доагӀаш. Доступно долаш, массанена дала а долаш, тахан печатать даь. Цу чу цо Ӏунванул баб хьаяьй цо, заглав, дуӀа деш хана батах кулгаш Ӏалхьакхар суннат хилар аьнна. Цу чу хьадоаладаьд цо Джарир عن يحيى بن سعيد أن عمر كان يبسط يديه مع العصا. Ӏаса бе йоаллаш кулгаш хьалайдора цо, йисте ваьлча батах хьалхьокхар цо из. ТӀаккха йоах Ӏабдурраззакъо, сона МаӀмар вий йоах, МаӀмар укхул воккха а волаш, салафу солихьина имам ва, табиӀинашкара Ӏилма хьаийца Зухречун, из батах хьалхьекхаш вар из. ХӀана, Зухри цун молла хьалхьекхаш вар, Зухрес пайхамарагара хьадийца хьадис дар. Юхе мел диса хьадисаш дӀадаьлча а, имам Малик салафу солихьина имам вий, имам Абу Хьанифа салафу солихьина имам вий, имам ШафиӀ салафу солихьина имам вий, имам Ахьмад салафу солихьина имам вий. Цу виъ имама мазхӀабе, цар мазхӀабах ӀобоагӀаш мел болчаре суннат да ма йоахий. ТӀаккха кхы малагӀа основани, кхы малагӀа доказательство еза сага? Пайхамара цӀерагӀа тхьовра пхиъ къамаьл Ӏомадийцарий вай? Пайхамара цӀерагӀа. Уж пхи къамаьл, царна юкъера цхьайолчун цепочка кӀезига мел яле а, вокхар поддержка еш, каждый йолчун текст достоверно а йолаш пхиъ хьадис хьа ма доагӀий кхы а. ТӀаккха кхоачам болаш хӀамаш да шоана уж, цу хӀамах Ӏеха ма ле. Из къамаьл дар бидӀат да. ДуӀа деча хана батах кулгаш хьалхьакхар бидӀат да яхаш саго хьарам хӀама ду. Цу саго бидӀат ду. ДӀа жопан дай болаш бола Ӏаламнах, цар бидӀат да аьнна дац, Ӏиззуддин ибн Ӏабдуссалама бидӀат да аьнна дац, хьалхьакхар суннат дац аьнна, цо хьалхьакхачунга хӀама йоахац цо. Цун жоп да из, цун жопа вай ожат ду. Цхьаккха сагага вай хьалхьакхар парз да ма яхац, даже кулгаш хьалайдар парз да ма яхац вай. Суннат дола доакъаш да уж. Къулбехьа дӀаверзар суннат да, кулгаш хьалайдар суннат да, батах кулгаш хьалхьакхар суннат да, ламаз карахилар суннат да. Но моллагӀа оагӀорахьа дуӀа ший Ӏибадат да. Духхьал цхьаккха къулбехьа вирза веце, вижа хьо уле, дуӀа дар суннат да. ДуӀа ший болх ба. Но укх тайпара дераш дезагӀи дикагӀи да хьона яхаш вай. Цо йоах, харцахьа дар малагӀа дар да, цу юкъе йоагӀаш я из пункт харцахьа я, из пункт хьарам я аьлча, решени ю цо шарӀан. ТӀаккха шарӀангахьа доацаш дола хӀама дехьа-дехьа Ӏочуоттаду цо. ШарӀангахьа долаш дола хӀама арадоаккх цо. ТӀаккха Ӏамал еш боахкаш болча наха решени ю цо, е нах тилабенна нах ба, хьарам хӀама леладеш бола нах ба, пайхамара наькъа тӀехьара дӀабаьнна нах ба аьнна. Цу миска шийна ха а ца ховш дий, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ яхаш дола къинтӀера чу вода шоана из. АллахӀа лорадолда вай. Цудухьа оаш къувса ма къувса. Уж нах Ӏаттабат, цар къамаьлагахьа лерг дӀа а ма дилла. Юхе мел диса хӀама иштта да шоана цар. Шоай Ӏамал хьае, АллахӀа тавфикъ лолда. Жопа со гаьнаваьнна вале а, дикка ла а дийхе, уйла а йе. Кхы дӀахо дувца дезар доацаш, ца кхетачунга дӀатӀахьаттасе, моттиг ергья оаш. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته.